dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaupi nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Khuafo khua ngaihchiatnak tongmi hna chungkhar Gospel Ministry International nih bawmhnak a pek hna. Mizoram minung pathum thah a tongmi he aa pehtlai khomi mawṭaw pakhat CDF Zophei nih an hmuh. PDF sakhan sac ralhrang nih an luhhnawh caah PDF minung pathum tlaih in an thah hna. Demosu peng nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 15 leng an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Khuafo khua ngaihchiatnak tongmi hna chungkhar Gospel Ministry International nih bawmhnak a pek hna. Ngaihchiatnak a tongmi Thantlang peng Khuafo khua bulhnak tuahmi chawva pek ṭhan ding in Gospel Ministry Chairman Rev. Dr. Duh Sang le Pu Siang Mang cu Sangau khua in mawṭaw an i hlan i March ni 31 ah an i thawh. Bawmhnak an pekmi hna cu chiti ṭhoh 140, pecuai 100, cite ṭhoh 100 le muka inn 40 hna an si. Bulhnak a chuak ṭhanmi zong kan va phek ṭhan te hna lai tiah an langhter chih. Sac ralhrang vanlawng nih Thantlang peng Khuafo khua cu March ni 30 ah bomb a thlak hnawh hna i sualnak ngei lo ngakchia hna tel in minung pariat an nunnak a liam i minung 11 nih hliam an tuar pinah inn 33 zong aa rawk chih tiah kan theih. Mizoram minung pathum thah a tongmi he aa pehtlai khomi mawṭaw pakhat CDF Zophei nih an hmuh. March ni 19 ah CDF Zophei ramchung Ngalang khua le Mizoram Ainak khuapawng ramri ah mithah lainawnnak a chuakmi cu CDF Zophei nih fakpi in kan doh i ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi hna. CDF Mindat nih thanhca an chuah bantukin Magway ramṭhen Pakhuku pengkomh Myaung peng a simi Kujek le Mindat peng hriamnam puaisa a simi Salai Aung Ling hna an i teltumnak kong cathanh an chuah. Kan ram chungah thil a cangmi kong he pehtlai in mithattu hna tlaihnak kong le thil dik thil hmaan a chuah khawhnak ding caah CDF Zophei zong kan i zuam lai. CDF Zophei nih mithah lainawnnak a chuahnak hmun pawngkam ah kal in hlathlainak kan va tuah i mawṭaw pakhat cu Ngalang khua in Bawinu tiva lei kalnak lamthlang ah hmuh a si. Cu mawṭaw cu mithahnak case he aa pehtlaimi a si ahcun ṭuanvo ngeitu hna sinah pekchanh ding in timhtuah a si. Hi bantuk thil a can sual ti nakhnga lo humhimnak ṭha tein tuah le zatlangbu biaknak lei zong nih biatak tein thazaang chuah in i bawm cio hna usih tiah CDF Zophei nih March ni 31 ah cathanh an chuah. PDF sakhan sac ralhrang nih an luhhnawh caah PDF pathum tlaih in an thah hna. Sagaing ramṭhen, Myaung peng, Sagaing PDF battalion pakhat sakhan cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna. An zaam pah ah PDF an hruaitu pakhat tel in minung pathum ralhrang nih tlaih in an thah hna. March ni 30 zing suimilam 5 ah sac ralhrang thazaang 80 leng nih an luhhnawh hna hi a si. Ralhrang hna hi kan i ruah lonak kan hnulei in an rak kan luhhnawh caah a si. Kan hruaitu pakhat hi an tlaihnak hmun ah an thah colh i minung pahnih tu hi cu ralphaw ah an hman hna hnu ah lampi ah an thah hna tiah PDF ṭuanvo ngeitu minung pakhat nih a chim. A kan hruaitu pa an thahmi ruak hi a ni ah kan vui colh nain a lu cu an rak cik. A thaizing March ni 31 ah minung pahnih ruak le kan hruaitu pa a lu zong khua pakhat pawngah kan lak hna i ṭha tein kan vui hna. Midang pawl cu a himnak hmun kan phan i hriamnam kan sunghmi zong a um lo tiah a cunglei upa nih a chim. Mon ramkulh Meyungle khua sac ralhrang nih hriamngan in an kah mipi pahnih an thi. Mon ramkulh Ceihṭhu peng Meyungle khua cu March ni 27 zan suimilam 8 tluk ah Ceihṭhu khuapi hrambunh ṭepmah 44 chungtel number 2 le ralhrang pawl nih hriamngan hna in an kah caah tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma a tuar tiah KNU Karen thawngthanhnak nih a langhter. Nunnak a liammi hna hi Mawngzaw Ṭhe Awng kum 22 a paw ah a khen caah sii-inn ah a nunnak a liam. Saw Nai U kum 24 zong a lu ah a khen caah hmakhat te ah a nunnak liam tiah KNU Karen nih an langhter. Monywa khuapi sac ralhrang check gate PDF fonh nih luhhnawh in an kah, minung pathum an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi Myaudi sang khuabawi zung hmai ah hmunkhuarmi sac ralhrang check gate pakhat cu PDF fonh nih an luhhnawh hna i an kah hna caah ralhrang minung pathum an thi tiah Chindwin Attack Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 31 chun suimilam 2 tluk ah sac ralhrang thazaang 10 hrawng nih khuapi chung hmunkhuarmi mipi an cheknak hna hmun cu hriamngan le meithal he an kah hna caah minung pathum an thi. Mipi hriamtlai in a thimi le hliamtuarmi kan um lo tiah an langhter. Khuapi chung check a si bantukin sac ralhrang minung 10 hrawng lawng an si. A pawngkam ah Mytel zung zong a um i sac ralhrang thazaang minung 10 in minung 15 karlak hrawng lawng an si caah kan luhhnawh hna i kan kah hna lioah anmah lei nih an kan kap kho ve lo. Kan kir hnu lawngah meithal an puah tiah Chindwin Attack Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hi kahdohnak cu Special Commando Force hruainak in Monywa pengkomh Chindwin Attack Force Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Monywa Naihkhing PDF, Ayaro Falcon Force le Spring Dop hna kan si tiah an langhter. Demosu peng nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 15 leng an thi. Karenni ramkulh Demosu peng nichuahlei ah sac ralhrang rallam sialmi cu tualchung hriamtlai phu komh a simi KA, KNDF Battalion 10, KNDF Battalion 15 le KNDF Battalion 7 hna nih March ni 29 in ni 30 tiang ah nihnih chung kahdohnak ah ralhrang minung 15 leng an thah hna. Nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 15 nak tam kan thah hna pinah hliamtuar zong an tam. Ralhrang sinin meithal MA1 zun thum, MA2 zun hnih, MA3 zun khat le hriamnam zeimawzat zong kan lak chih tiah KNDF Battalion 1 March ni 30 ni ah thanhca an chuah. Ralhrang lei cu raltuknak vanlawng pahnih nih a rak chanh hna i voi hra tluk bom a thlak. Cun kahdohnak a um lonak khuate pakhat sianginn ah bom voi hnih zong a thlak caah khuami pakhat a nunnak a liam. Dawtamaci tlang cungah voi hnih a thlak fawn. Karenni ram chungah sac ralhrang he nifatin kahdohnak a um lengmang caah ramchung ramleng um mipi hna nih a kakip in nan kan dirkamh rihnak lai zong zaangfah kan in nawl hna tiah thanhca an chuahmi ah aa tel. Tawngu peng ah sac ralhrang sin thawng petu minung pathum thah an tong. Paku ramṭhen, Tawngu peng ah sac ralhrang sin thawngpang a pe lengmangtu minung pathum cu mah thla chungah kan thah hna tiah PDF Yitase nih thanhca an chuah. Tawngu peng Ci-ing khua ah Niang Lin Su kum 38, Aung Caw Zaw kum 41 le Ku Phiu kum 35 hna cu ralhrang he an i pehtlaihnak tette hmuhchuah an si hnu ah kan thah hna hi a si tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ralhrang lei ṭang Pyusawṭhi zong minung 30 kan auh hna hnuah biahalnak zong kan tuah hna. Cu chungah minung 20 cu biakamnak le minsen thutnak in kan thlah ṭhan hna. A tangmi hna tu cu ralhrang he pehtlaihnak a ngeimi an si tiah a cunglei upa nih a chim. Minung pathum an thahmi hna hi PDF an cawlcangh ning, sac ralhrang pawl lam hmuhsaktu an sinak, eidin tirawl a pechantu an sinak, mipi sinah hrocel le ningcang loin tangka an hal hna ruangah atu bantuk in an thah hna hi a si. Tuingo khua sac ralhrang nih cunglei in a kah. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei ah a ummi Tuingo khua cu March ni 31 zanlei suimilam 4 reng loin sac ralhrang nih raltuknak helicopter in an kah hna tiah theih a si. March ni 31 zing ah Tuingo khua le Nansawngpuh khua karlak ah mipi hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i tualchung mipi hna nih khua chuahtak in an zaam tiah theih a si. Kalaymyo vanlawng bual in Mi-35 raltuknak helicopter pakhat in zanlei suimilam 4 le minute 8 tluk ah a rak kah hna. A thimi le hliamtuar kongah thawngfiang theih a si rih lo tiah an langhter. Muse mawṭaw dinhnak kutka luhnak ah meithal kahnak a chuak. Sac ralhrang minung pahnih an thi, mipi pahnih hliam an tuar. March ni 31 zing suimilam 11 tluk ah Shan ramkulh Muse peng Tingtanchi mawṭaw dinhnak luhnak check gate ah kahdohnak a chuak. Check gate hngaktu Pyitusit ralhrang pahnih an thi i mipi pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Meithal kahnak in hliam a tuarmi pa pahnih lakah pa pakhat hi a hngawng ah meithal kuan a luh caah Lashu sii-innpi ah an kalpi tiah tualchung chiatṭhat zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat sin in theih a si. Pyitusit ralhrang check gate hngaktu pahnih cu pistol in an kah thah hna pinah meithal zong an lakpiak hna. Atu tiang in meithal kahnak a tuahtu hna hi ho an si theihfian a si rih lo tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.